Shwmae, a chroeso I fideo drilio Uned 7 o'r cwrs Sylfaen. Welcome to the drilling video for Unit 7 of the Foundation course. Fel arfer, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr wrth I ni fynd trwy'r drilio. As usual, please don't look at your course booklet while we're going through the drilling exercise. Nawr, yn Uned 7, dyn ni'n mynd I fynegu barn. We're going to express an opinion. Dych chi'n hoffi rygbi? Gallech chi ateb, you may answer, rygbi's okay. Mae rygbi'n iawn. Ond heddi, dyn ni'n mynd I roi cymal ar ddechrau'r frawddeg. We're going to put a phrase at the beginning of the sentence. Dwi'n meddwl, I think. Dwi'n meddwl bod rygbi yn iawn. I think that rugby is fine. Now in English, you can omit the word that. I think rugby is fine. Ond yn y Gymraeg, rhaid I ni gael y gair bod. Dwi'n meddwl bod rygbi yn iawn. Felly bant â ni I ymarfer. Dwi'n meddwl bod rygbi yn iawn. Dwi'n meddwl bod rygbi yn iawn. I think rugby is okay. Dwi'n meddwl bod rygbi yn iawn. Dych chi'n cofio'r gair Cymraeg am boring? Dyna ni. Diflas. Dwi'n meddwl bod golf yn ddiflas. Dwi'n meddwl bod golf yn ddiflas. I think golf is boring. Dwi'n meddwl bod golf yn ddiflas. A beth yw'r gair Cymraeg am interesting? Diddorol. Dwi'n meddwl bod tennis yn ddiddorol. Dwi'n meddwl bod tennis yn ddiddorol. I think tennis is interesting. Dwi'n meddwl bod tennis yn ddiddorol. A beth yw'r gair Cymraeg am exciting? Dyna ni, cyffroes. Dwi'n meddwl bod pêl-droed yn gyffroes. Dwi'n meddwl bod pêl-droed yn gyffroes. I think football is exciting. Dwi'n meddwl bod pêl-droed yn gyffroes. Gwych. Nawr dyn ni'n mynd I symud ymlaen I ymarfer cwestiynau. We're going to practice a question. Beth dych chi'n feddwl o rygbi? Beth dych chi'n feddwl o rygbi? What do you think about rugby? Beth dych chi'n feddwl o rygbi? In Saesneg, in English, you can say what do you think about rugby, what do you think of. Ond yn y Gymraeg, beth dych chi'n feddwl o, dyn ni'n dweud. Beth dych chi'n feddwl o bêl-droed? Beth dych chi'n feddwl o bêl-droed? What do you think about football? Beth dych chi'n feddwl o bêl-droed? A nawr, dyn ni yn mynd I ymarfer patrwm tebyg gan ddefnyddio y gorffennol. We're going to talk about things in the past tense. Okay. Beth o'ch chi'n feddwl o ginio ysgol?
Beth o'ch chi'n feddwl o ginio ysgol? What did you think of school dinners? Beth o'ch chi'n feddwl o ginio ysgol? Beth o'ch chi'n feddwl o wersi mathemateg? Beth o'ch chi'n feddwl o wersi mathemateg? What did you think of maths lessons? Beth o'ch chi'n feddwl o wersi mathemateg? Da iawn. Nesaf, dyn ni'n mynd i siarad am rhywun arall. We're going to talk about someone else. Gadewch i ni ddechrau trwy sôn am ddyn arall. Let's talk about a man. Dwi'n meddwl bod Aled yn gweithio. Dwi'n meddwl bod Aled yn gweithio. I think Aled is working. Dwi'n meddwl bod Aled yn gweithio. Nawr, ydych chi'n cofio sut i ddweud his bag? Ei fag e. Felly mae yna dreiglad. Mae yna dreiglad hefyd yn y patrwm yma. There's the similar mutation, the soft mutation, using this pattern. Dwi'n meddwl ei fod e'n gweithio. Dwi'n meddwl ei fod e'n gweithio. I think he is working. Dwi'n meddwl ei fod e'n gweithio. Beth yw'r gair Cymraeg am busy? Prysur. Dwi'n meddwl ei fod e'n brysur. Dwi'n meddwl ei fod e'n brysur. I think he's busy. Dwi'n meddwl ei fod e'n brysur. Dwi'n meddwl ei fod e yn y gêm. Dwi'n meddwl ei fod e yn y gêm. I think he's in the game. Dwi'n meddwl ei fod e yn y gêm. Dwi'n meddwl ei fod e ar wyliau. Dwi'n meddwl ei fod e ar wyliau. I think he is on holiday. Dwi'n meddwl ei fod e ar wyliau. Da iawn. A nawr dyn ni'n mynd i sôn am fenyw. We're going to talk about a woman. Dwi'n meddwl bod Elen yn dost. Dwi'n meddwl bod Elen yn dost. I think Elen is ill. Dwi'n meddwl bod Elen yn dost. A ydych chi'n cofio sut i ddweud her bag? Dyna ni, ei bag hi. Does dim treiglad tro yma, there's no mutation. Dwi'n meddwl ei bod hi'n dost. Dwi'n meddwl ei bod hi'n dost. I think she's ill. Dwi'n meddwl ei bod hi'n dost.
A sut ydyn ni'n dweud in a meeting? In a meeting, mewn cyfarfod. Dwi'n meddwl ei bod hi mewn cyfarfod. Dwi'n meddwl ei bod hi mewn cyfarfod. I think she's in a meeting. Dwi'n meddwl ei bod hi mewn cyfarfod. Dwi'n meddwl ei bod hi bant. Dwi'n meddwl ei bod hi bant. I think she's away. Dwi'n meddwl ei bod hi bant. Dwi'n meddwl ei bod hi gyda'r teulu. Dwi'n meddwl ei bod hi gyda'r teulu. I think she's with the family. Dwi'n credu ei bod hi gyda'r teulu. Da iawn. Ac i orffen, dyn ni'n mynd i ymarfer siarad am fwy nag un. We're going to talk about people in the plural. Neu os ydyn ni'n moyn cyfeirio at unigolyn heb ddefnyddio e neu hi. If we want to refer to an individual without using he or she, dyn ni'n defnyddio nhw, they. Dwi'n meddwl bod y plant yn dda. Dwi'n meddwl bod y plant yn dda. I think the children are good. Dwi'n meddwl bod y plant yn dda. Nawr, ydych chi'n cofio sut i ddweud their bags? Eu bagiau nhw. Eto, does dim treiglad. Still no mutation. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n dawel. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n dawel. I think they're quiet. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n dawel. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n annwyl. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n annwyl. I think they are sweet. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n annwyl. And in that sentence, they are sweet children, they are dear children. Not sweet melys, as in sweet foods. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n ddiog. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n ddiog. I think they are lazy. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n ddiog. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n ddonio. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n ddonio. I think they are funny. Dwi'n meddwl ei bod nhw'n ddoniol. A dyna ni ar gyfer y drilio. Pob lwc gydag uned 7. Welai chi cyn bo hir.